Nam-mô-ta-sa-bhagavato-arahato-samma-sambuddhassa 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 นะโมริกิริยานะมัสสกาเมในขยมอัตโธโจมีนภะคะวะเตาจมปุพระดำเนินพระภีอรหะเตาพระองค์เจียพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธัสสะได้พระองค์ตรัสดังในญยทอเตียงลายทั้งปวงอัตเมียนครูอาจารย์นะ ประดายประองลายตัสสะองค์นุขยมประองโสมนมัสการกราบถวายบังคมดาวิสิกได้กรุบหนึ่งสิกได้เจริญลาสับสับกาหนึ่งโสมนมัสการกราบถวายบังคมจมปูชำนาจประสังเกเรียแตงปีกันนะชำนาจประสังแค่นิยูชำนาจประสังแค่เนยุโรง สัมดาจเปรียเรียเจียกันนะเปรียมันไตรสังกรุปธานานุกรมตั้งอ้อนนโมยอันเลิศดาวิเปรียมหาเทระอนุเทระพร้อมแตงปิเขาเนวะสามเณรกรุปรูปตั้งอ้อนดาวิเสกได้กรุปหนึ่งเสกได้ฉลายรอบอ่านในขนมปัททอจำรานเปาจำปัวเงียดโยมไซละวันไซละเวตไตยบาสะ อุปาสิกาเตยุเตยิกากกมาระกกมารายุวจวนประสัยกรุปรูปดังอ้อได้บานิมนต์ดังอัญเชิญโจรูมขนมปิธิบ่อนเนื้อเนื้อเอากาศนี้ทบัดในขนมเอากาศดอเนี่ยขัดตะรักอดดองอดดำขนมเอากาศเป็นนี้ คือเมียนอบาสะเปอร์เซียมอบาสิกาเปอร์ซานพร้อมแต่งโกนเจ้าอบาสะเปอร์ดูหนึ่งอบาสิกาเปอร์ชนพร้อมแต่งโกนเจ้าอบาสะเปอร์ดินหนึ่งอบาสิกาเจงรีพร้อมแต่งโกนเจ้า อบาสิกาเปอร์เนียงเนี่ยใส่เสียสานโสจิตานังสวามัย บานรูปรวมเคลียจะไอกระชันปรารบเพื่อบนปฏิปิไซบนจำรานปัจจุบันปัจจัยบุญดังตาปุสตาหนึ่งบนเลือกศัพท์อบาสะเปิดดูนะเปิดดูได้เตรียมเจียปุกได้ลกบานเพื่อแม่ระนาคาตืออริยกาลมาภัยปีชนำ ให้ไอ้เลยในกรมกรุษาโกนเจ้าประสริตังอ๋อโลกเมียนมโนสังเจตนาเจริญทลาประกอบดาวิอสังขารักในขนมประพุทธศาสนาจือเจ็บฉบับในขนมกำลังกรรมในพ่อระบอกลุนหายกับบานรีบจำ ปรารภในขนมปิธีบนในลางได้ประพฤติในขนมไทยปดดับใบโรยไข่ปกุลฉน้ำเฉลยไตรสะปตสะกราชปีปอนปรามรอยหกสับปรามตั้งนังไทยตีสามสับไข่มิเนียฉน้ำปีปอนแบบไพ่ปีในเกหทานอบาสิกาเปอร์เซียมในพรมแบบนอล คมประโปสตรอกไซสันเทอแขกกำปงจามตั้งอ้อในได้บานริบรอบหมอกบันเมียนประมาณปันในนี้กอลิดโยมปตบอริสัตตังอ้อลกบานจีบบานดังเรืองราวได้ลกครูลกอาจารย์ดูลกบานเพื่อในปาตกัตถา รีบรอบอมปีปปะไฮในนอมอัยเก้าในขนมกรรมวิธีบันในโอกาสในเลิกเฮ้ยกบันรีบรอบปีปวัดดอกกมสัตกมรอระบกกรมกรุษาโกนใจ
chỉ bị xe cứ lúc nẹ mà chạc đàm bắn đàn ọ. Đầy rì bà rộp tăng bì chết cầm nơ sọc phùm. Là hốt đà lượng sọc nâng phá liêng. Thì chụp choam là ơ bà bách bà bách. Đà khóng đuôn chất ra bọc gọt. Phần tay tập chất này sẽ đầy chết là nâng. Mình chơi ốc, mình chơi hơi, mình chơi rinh ngụt. Lo hơi có tự tăng chất nơi dịch đấy. Đó bò rì sắp để phó chơi nhầm bi tức chất. Và cóp tự đoài mê ta cả rốt nà nâng bụi tí ta ủ bê khả chất. Có bàn rụp rùm cho mùi nâng con cháu bảo sri tập ốc này. Bà mai bà mâu rất là nê nị môn. Nơi bà sông mặc trầm ra ơn bà bà rất nâng được trầm xâm đánh và thọt tê chân á nông bế về lía nê ọc cá nỉ lợn. Đói hết nước nông ọc cá bê nê đại khá nhông mặc cá nát mà phép đẹp bán ả rất tê nê nị môn cá xâm đánh và thọt tê chân á bê nê. Môn nâng bà rụp xâm đánh bà thọ có xô mà chia sảy khăn tây ập hầy nây tô âm bí xâm nặng ọt lốc ọt nẹ xá thúc sạp bỏ rõ. Ai ớt đông lúc chùm tiêu lúc bỏ lúc sảy nẹ niên cà nhá bất rập bòi sạch nhịt mật chật chẳng ái tặng ọt đẹp bán châu rũ ung khăn ông bí thị ní. Trời lô ca rây xâm đánh bà thọ tê chân á tự hỏi miền cá lửa lúa khá vạc khát bạc bàn. Tiếng chân chân nẹ phía xa bà lấy sức đầy ạch thà thịt bái biệt bích nà môi để mình xòm rụng nụ. Cơ xôm ạch chia sài khăn tay ạ phây này tố đào rụp ong này khá nhóm bà gà nát mà phía đầy nâng xòm đánh khá nông bể nì. Cơ xôm bà kênh bò nâng xôm châm ràn bò. Ê tên nạ xa cho vã chê nạ vụt thị nô hôn tô xa bà tía đòi ẩm nát này xa chạc vỉa chá để bàn bố rì bà rộp. Mộc hàng lơ ni xôm xe rây xu sắc đây chê dạy mẹng của lơ vi bà lò sóc rù bà ká tăng ọc chô kết miên đó lục nạ xa bà rộp rô xe tăng ọc. Xôm ạch bàn xâm bà cọp chụp nâng xe đây sóc. Trong rộng trầm rãn đang ca phía bình chiếc nữ ốc vật rụp. Áp bầm mông cố để cát biên bì môn hai cái đây. Đại bầm rộng đang cát biên nông bế kháng một cái đây. Rư tha đại cầm phong đang cát miên bế ấy lưu nì cái đây. Đại ẩm nạch đại đại chè. Này à nộp hiệp này quân bà rạch tà nạ trai cách ca trầm rãn bộ bật. Nếu khăn ông cầu xa là chê ta na khăn ông bên đi cơ xôm ái bầu viết chìa chẳng ái nếu ốc bật trục chẳng rai tăng ọ nụ. Chìa bì xe cư châm ngư đọc ca xa hào sẵn cung cái hào thác châm ngư cầu viết. Chìa ơi phát ông bì xâm nạ ọ nụ nẹ chạp bì bì nê to riêng tờ gòn. Ít tao bạ răng thò măng á ra phí xa mì. Chia lùm đập lùm đòi ông bị bọt nẹ mà sạc cá đo sẵn khẽ bẹp lấy ní. Khi nhóm bà gà rà nát mà phép nâng bà rục ả rà tà nê bà thò lực dọc bọc sầm đánh đâm bày bán chia bà đê ca rạ mùi. Bông bình nơi sạc thiê chia thật là đọc bò rì sắc. Rọc bò lục nẹ mà chạc đàm bọn nâng con cháu bọc sấy để lục bán châu rùm chúi ốc bà thâm. Tùm nốc bầm rong nhang vì thi bọn nế ai bọc bật tử chia ở là rực. Lò hơi nông bề nì. Lục nẹ sạp bò rò bọc sấy tặng ốc bán sạp nơi bạc tạ cả thà. Ông bì bò vọt. Này bọc bà hẹt để nọm ai cát khăn ông bệnh này. Cứ hẹt kháng đàm nâng để miên khăn ông bị thị này lớn. Cứ cát lớn đói hẹt bị giang thông thông. Tì môi lục ao chmô tha cụ nạ xạ rạ nạ hẹt.
chỉ ca ca đáng đời ca cổ rúc đời ca nực kết khơi ông bì quân nô và ca rạc quân ở thông thênh chung bộ lục nét đồ miền quân thay bờ lục ban bài cai tùm lê khăn tờ hỏi nốt còn lục nơi tại miền ca rồi lực nơi tờ miền ca nực kết khơi đó ở quốc anh cọt ban thơ mà rạc ca tư và phây bì chân nằm hỏi hay bật tục quạt trao được nông đầy tư cho bộ ớt bị anh tư ta nà na rịp trong bị thi bần sập quạt nâng ạch ban lọ ạch ban bởi bây mà lo hơi của nực kết khởi đổi cho nó hơi nè có bị phía xa cho môi lúc ạch cha đủ chia cha bởi mộc nẹ chặt chạy trực đạc mau đạc bê đạc thang ngay cầm nót bê vỉ liên nâng chia nẹ khát ở rực rư cỏ xong cu na có trừ điệp trong bị thi này là ở nhũng chẳng hãy có bán lực sọc rồi bao nhôm bục ba sọc bự đủ cho ngã nhũng dọc mọc đồng cọt tục nơi vì miên đó là ồ nơi mốc cái hạt than đã bọc phòng luôn để chia tức đây chơi dập hùng chợ tức đây đo nơi sạch đây sọc sạch đây chầm ra đo con đo chạy và là hỏi tốt chìa mò đó đo con chạy chầm đoàn cao ấy ọt ẩm phi mà đại bục tứ chui thay ra xa dạng ọt na có bàn băng sô nông mà chăm nông mà đoàn rư bì đoàn mẹ nè nè nhốm tự tam lạch tập hiếp để ai thư tự bàn chẳng hãy bán chỉ lúc ở một tháng cụ nát sạ ra nạ hẹt chúng buôn nẹ để sạp từ ở đập bê nẹ để nơi ru con trai bảo sợi tặng ổ nâng cầu miên sạch tệ và cốp tạc đói cả ta nhu tạc hộ đồ chí chứ bổng phót đồ ca tốp nơi ốp bà ca rạc quân xâm lăng mơ tơ khơi mà đai ở bốc miền vây vọt tà nia ca chùm rong chùm ra ấn đòi à dụ sọ căn tà sư thmân căn tà bạc nay có trôm đòi có sọ văn cầm lăng và lẹ nâng có thom thoi sà tệ bà nhà mà ra đấy có tuần xào bà lo hỏi chỉ vật nâng bà ai thả bằng qua bình chia ở thất thê ở tăng này bán thử tệ thơ bon đầm bây ở chôn trong cuộc lột nạc đồng miền cún để lột cầm phong tài miên chỉ vật ruột này chẳng hát nó nhổm con cháy à, chẳng bàn riêng trong chặt chay anh thử ni miên nị muôn bà xong chẳng bàn bếp bà rất bà màn ông bà ông hai niệm bốn trong cả na tham phiệp mộc sẩm đanh và thọ hai bốn nó mình muốn tịch na lục cha đủ cột mình đồng hợp ngày bốn sẩm đanh thọ rập khai đồng hợp bàn màu thật là chọc cam bị thi được vốn đại trở này nhốn mà lo hơi bị thi đi việc vừa ao chứ bị thi môi đỏ đông ụt đầm vì xe vì sao nè, sẵn rạp con cháu bảo xây tặng ọc này. Bạn chỉ miền ca rịp chồng chơi bất tập bò để sạch. Nhịt mật chụp chẳng ai, ai dọa đom lục chụp tiêu, ọc lục lục bảo lục xây tặng ọc. Một châu rùm vị thị bẩn, ấy mình trâm tại châu rùm hơi. Miền chạch bảo bò vì sao nâng tới tiết. Đang chỉ ở phần màn tóc tế mà tầy khờ nhiệt nhôm dương phía xa đôi chết tầy chụp mọt mở tầy mở tầy mọt đôi đạt đôi hôn lồng vơ mọt nhôm nhôm em bảo bò mẹ chẳng ngạc mọt ngạc trong phở ngay nè em thế sao bài chết đấy mở tầy mở thầy cây đang bảo bò tầy nông chẳng ngạc đầy nhóm pro à ca sật thiệt đôi ổng nói ao ấy bó bên chả ca nơi chung vinh chân tư thì chạy lầm bóng tu tiền vì sao bà nó không do tự tiền nó nhổm ta ok khỏi tiền
Phật tam đáp ở bò chay lục cha đu gật tha bà mán bà mui rồi nè bà nè cho bon hai tư tia nè đây nơi của nơi tư hai nè là của tư tư chẳng hai bàn khởi nhiệt nhôm nâng tràn mà phiệp màu tăng phiệp màu bay gần là đạp lục sột môn tịch tử đạp ở mặt đó thật chọc hơi vào màu móc khởi nhiệt nhôm khởi mồm tiệt chẳng có từ vật sẵn nào nhôm và sao xù lên và ta hiện tập nhập lại một lượt khác nhiệt nhôm và sao chạy thì chẳng có từ vật mà bỏ ra nhiệt nhôm mà với nhảy hồi màu hết nên toàn rụi tiết đấy nên ta và to tiết đấy chẳng nhiệt nhôm chẳng bẹp chờ na ngày này phần lực khủ nó ở bên kia tập tu và bò sao nữa từ tập tự sắp đấy hả bà nhôm phần ai bàn tập tu đấy lục trà đó chẳng nè anh bỏ đại ca lao ngầm pi côn nã xạ ra nã hai bỏ đại ca pi ca cổ rục nơi côn nô và ca ra côn chục búa lục nã đầm miền côn ban chi bị thi nâng miền chia ở là rất không pe này lao hơi mùi tiệt hết chi bị chay đây nó mọi ca được không cam bị thi này sao tiệt nọ nhôm nè mà cha đam tiền lục nè miền cồn chay pro say tầng ọt nâng chặt đam bọt nâng lục cất khơi tha chỉ vật sập sạt nực nâng lô cả sân nỉ vi chỉ nia ao phe nâng cứ bộc bật tư miền sập phe bẩn tiền toạt nhổm cất khơi mưa tơ ở du chỉ vật nâng về tách tu đủ đào này nhổm bẹp đô chỉ tất sầm sầm đào sọc để lơ chồng mày rư có tha đô chỉ tật phiêng đỏ thọc để hô thẹ bị lơ ai đỏ cả chọn mộc để lơ bật tập bì đi nâng mình du và mán đừng riêng hút hay ở tới mùi đồng bích đồ cho nó ai giang na bà nực cất khơi nhà dụ nâng men và man tích có trơ tệ prăng sẵn xong có xa phá bọn nhóm tục đã bay trên nỉ thị chia cẩn nọc cọp tục nơi khăn ông bảo bụt đã xa xá đầm bay bán cẩn nọc từ khăn ông bảo rạ lộ tiền anh nâng viên bằng không bì nẹ bong từ nìa kia tế nhóm vì dương đạn lùi chớn vì thơ ban ca phẹ nâng có chớn đài nhóm bè nâng đài nhóm bây giờ đã chớn việc ban ca phẹt nâng chớn bây giờ việc đã tích vì thử ban ca phẹt nâng việc tích vậy nè thưa bọn nâng khó khăn nha tế nhộm tại nhiệt nhôm thưa bọn nâng việc tích nâng việc sma nâng ba nâng việc tích đầy nhộm bây giờ đã nâng việc trả ơn tư việc ban phó nâng có việc mà trả ơn mà đầy nhộm ban tử tục tiên xong cổ xa xong bụi xong bọn nâng ở ban trao nhộm hay mình men thâm để thơ nông ở canite nhộm tam bất tư nhôm nẹt mà chặt đam bon nắng lục thơ nâng vị trao ta hơi chàng đặt bát lô của ban thơ chàng băng sco đã tây nâng của ban thơ chàng ấy sen tiết của sao thạ tiên của sao thạ sao có sao thân ạ, chẩm ra ơn thoáng có thoát ban thơ hải đại. Cầm bàn tay vì mình ở chất vì mình ban thơ thông ban chơi như màu u o chân ban muôn lục trơn ong ban muôn lục sầm đành thơ chất nâng vì mình ở nhộm nè nhộm mà chạc bọn chất dư nâng vì mình toàn cục cron được không có sao chất nâng viên mẩn toàn ai ơ hả mà lo hay con để nức cất khơi phía xa chỉ mùi con cháu nâng thờ ô dương miên trọc bản này bản nông xong cu tha nặng ai phư bán phư nhộn người đấy nè tình nâng á bán chiếc miên vật thẩm miên lục ta lục dây nhiệt nhôm dương thằng ọc nê miền vật ở miền và sang cướp đỏ ăn trong cạn na tham phiệp nâng mau sập tay và thoa cái lòng bị ni nè nhôm nhôm ở ngã tịt tầm bơ nhôm nè
dừng chân hơi bán chi bị thi nắng propert tới chỉ sóc pro lú nâng khía nhổm hơi cá thưa bận đi sao nhổm sao bỏ ro lục nè chia tla lục nè căn không propert ta sa na nắng to tệ miên chùm nư nhổm to tệ cá chưa chạy chấp ba lúc được không vị say Phật菩萨萨那 chư cam chư phật nay cam chư cam để khuôn ban Phật để khuôn ban thưa về nay Phật chư thoa rập bo Prasama samput để bỏ ông tra đằng láng được không lục tòa miên chìm nư dùng hãy bỏ ắt miên chìm nư tế xong bay thì lục đa mục tế có tư tế mà đã bạt lục phong nhộm anh đang chậm bạch cô từ đó thưa bân thông đôi nhộm nè nhộm bự xiêm nhộm ba sĩ ca bự niên bàn thưa không về này chẳng bữa ắt minh sẽ thiê nâng đốc đôi bọc và chê tà na khang đàm tế mình ai bộ binh của sao mình ai thơ ban tổ lung tổ liên chân tê nhóm chân viết trơ ca sử thi này nhóm viết trơ ca đâu bằng khát chất từ thơ chất nâng ở bò rì sót từ thơ chất nâng ở xã từ chia xã chất tạp bạ rì dạo chia chất đồ phô rò phong chia chất lưu tha nhóm này bằng ca bụi bằng ca của sao bằng ca bọn đi cát đô chia cha ắc biệt tiệp và chẳng đa nhóm đập quạt phe bật đèn sân người đấy bật bầm plư ao ở prong biết plư để chặt để chọn bắn đập bao nhóm nhóm để bàn phơi cột đôi khi nên chẳng đa nhóm nhẹ tận năng á để dừng từ bầm pin được nông dịch đây là o hay mình trâm tay và nó sao tiệt nhóm Prasama Samput nâng cư bọn ca đây bọn trung dung vô cầm nơn ca ớt chia bô tỷ sát cục chiết cục cầm nơn rồi bọn cư thơ sạc cam mập hiệp nông ca phụng pinh cổ son nâng mình là mẹ là bòm tê nhổm buôn à xong khay nâng cầm rai mùa sàn cặp nhôm bị cha là na tận năng buôn ạ sang khay một sàn cặp tầm rom nằng bán bút tập xe co mau nữa thơ bên đông mau hay bút tập xe co tiệt nè cứ tầm rom bán tra đang chia bộ bút mà on mùi on nhổm tầm rom nằng bán chia ạ cả sa vẹ bộ bút mùi on tầm rom nằng bán chia sa vẹ mà on tầm rõm mặt bán bút thà miết đà bút thà bây đà xa vẹ xa vị cả co sang rõp chiết rõp cầm na ớt nhổ chọc dương từ bây nụa tại dương bán co sang ấy khả nhổm nhổm nẹ trời ơi tại dương bán phụng pinh cổ so nâng ấy khả xâm rạp chỉ vượt đầy trong cõi môn nâng việc bài thịa y tư nế khăn từ hơi nè tại dân bằng ba bằng pin tiền nâng và man à song thầy ta thạ sơ ban co sang bằng pin và man hơi thạ mẹ thạ phía viện nia thạ sạ mà thạ thạ cam mà than ban thưa chạy cho ban nâng bằng man hơi nhổm nè vợ bạn tận nâng nghe nhổm chân ban thà nhom cả nà nâng chồng lương nực nong chọn lại cam vị phăng cả sốt môi đầm bấy giọt mốc sầm tay bạch đọt khai dương lê mà phây bẩm bầy dũng đài bạch đầm biên bạch hiệp nâng bọn trung cung nực nong vọt chết tập bùn rõ bò anna tập bân để cả sẽ thấy co sang thoa dũng hồi ca nó cứ sập hẹp mượn nục đây chỉ bắt rập bao
tao tây ở priem nắng ban cho từ crab thay bằng cung prep đầm miên bập hẹ cho từ hơi nắng cỏ ca nơi chậm ngon là su bỏ ong à bỏ bật bỏ ong đo chậm ra nơi tu bằng cung nắng trong su và sna nâng khla khla chấm bùa bè đò miên bạp hiệ chờ ông mà cha xong bỏ ông trông bè mì ta bảo ai xua sọc phẹ miền nộp nóng nát đại chìa bật rồi bảo tao tây dịp priêm á bảo bố tao tây dịp priêm nâng nà ọt chư bọt ọt chư bạp ê ọt chư ấy ê kết trần xong ta thọp tục đã từ nia kia sao mai nó không đầy nhộm ở từ nia kia đôi dương nó nâng nè nia kia kia sao mai nó cọc nó không đầy nhộm còn từ prạ nó bao quát nâng bẹt sắp bẩm bờ cào ở ở đây ao thơ tiên nên tê còn tha lai từ lô đa bần bát còn đây đa bát lô phong này việt đào bần đang ngã nhộm để cầm nạnh những đây bần đã quát miền tròn điểm khâu pin nẹt miên là lần nâng ba màn đi nẹt miên khá cái smart đó bỏ ắt chồng ắt tròp á nhóm chẳng ngày thơ biến đấy các bạn đặng tê chẳng đạo biểu đạo hay đạo đã nữa điểm mình đạo pin lên nhảy bò bố nữa tròp anh miên đo từ rập quan mơn quan đạm hỉ rồi nhóm ở cái thả thơ đá nó nhóm phần nhóm mình chẳng này nữa lại chậm nay nâng sần thật đã đủ nè chấn sốc phẹt mình nộp nâng xu bộ bật bỏ ông đo chậm ràn hơi mà nụ khla mê nà dụ khlầy mà nụ khla tiết mê nà dụ về mà nụ khla mê nà biết trờn mà nụ khla mê nà biết tịch mà nụ khla xâm bó lạc khọ mà nụ khla xâm bó lọ mà nụ khla mê nà tôi mà nụ khla miên xạ thông, mà nụ khla miên xạ bát tách, mà nụ khla miên xạ bát tràn, mà nụ khla miên tạ câu tiếp, mà nụ khla miên tạ câu bùa, mà nụ khla miên bà nhà tách, mà nụ khla miên bà nhà trờn. Thở đấy nhộn, thở nhộn nhộn tạ ngọt nè đấy. Bố bất bà ông đó chẳng ra nơi. À vây nâu chìa hẹt. À vây nâu để nằm ai mà nụ. Chẳng ổn nóng à. Cá ớt á. Miên sở phía bẹp ni. Bà cót bẹp ni. Bán. Bà đồ miên bà phía. Bà ông. Trung tra thả. Mình ế sâu phía miền nụ. Sẽ đây nâng tạ tha cốt nâng sầm đánh đò nẹ. Nè tặng lại cho sạch nè bảo bán bảo ông ta sạch đầy nhờ cầm mà sạch cá miên là vẹt sạch ta cầm mà tìa diệt tố cầm mà quản cầm mà dồn ní cầm mà quản thủ nè bảo cầm mà bạch đệ xà rà ná cầm măng sạch tê vi phè chật tê dạ tị tiang hay nạp bạch nây tạ tà dạ mình yếu sâu phẹ miền nục sát tàng lại miền cam chia rọ bọc luôn nhổ miền cam chia tia diệt miền cam pi cẩm nai miền cam pi phai bụng miền cam chia cương rọ lực cam tàng lại tàng bang chay sát tàng lại ao từ thao tiếp ao từ phù cảm tưởng lại nâng bàn chạy sát nâng ao từ thao tiếp nâng ao từ khắp bùa ao từ là o ao từ là cọ ao từ tiếp ao từ khắp bùa ao từ xạ thông ao từ xạ tôi đấy ao sầm bò là o ao sầm bò là cọ ao miên và nhà tách ai miên và nhà trơn ai là dụ vên ai là dụ lấy cam nâng ai nhổ cam nâng ai chia và chảy bán sập hẹ miền nộp nâng
tu tháng bọc bất bọn ơi bọc bọn xâm đánh bẩn đăng nâng mà ớt chặt tế vì khlây bê xong bọn nâng xâm đánh nâng ỏi chơn chơn nâng tích tiết tư nè bán bọn ta xâm đánh tha mà nế sốc phẹt mình nục bó rõ sạch trái tặng lại na để cắt được nông lục này chia một nốt ạc cọc chia một nốt và lạc để đào chìm để tăng được nông sạch ở đây biệt biển hiểu không? Mình đo từ nơi chùm nắp này sạch tặng lại đây luôn bộ bật để luôn thơ ban thơ hơi rươi rươi nè nhóm ban phơ hơi rươi rươi to tẩy bọc cổ nấu lục bài cài tầm lê khăn ông phi lục ni tờ can lục hàng bọc hỏi rờ mệnh thlẹ tờ khnông cầm nát đê rạch chàn cầm nát a sâu rạch cài cầm nát prai cầm nát nở ruộng đấy dùng nè à ba dập hồn buồn to tư bậc cô nung ba mình to được không cầm nát nửa rũ prai tê để chan à sau là cai tê mở ắt tập hiệp chia mà nung đi với nhá mà nung đừng miên à dụ khlay như đấy bảo ni ai lục tha chia bậc đệ bậc tia bậc bậc tư à dụ khlay pro ai pro sầm lạp sát nhổm chẳng nhẹ nhôm na để mình là dụ lấy cam nâng pro sầm lạp sát nâng ai bán chia mặt đo ba chả bòn nâng à dụ lấy nhẹ nhôm tập toàn bán đấy bảo à dụ lấy pro dương nè sầm lạp nâng ai để mình cam nâng ai chia chia bạch chảy mình yêu sốp hẹp mở nục môi tiệt bỏ ra sạch trái chẳng lại nơi khăn lúc này bàn lẹ bông bàn na tịch bàn bàn đạ tầm bông cho hời về đây bố mình cương sạch tra đạ cho hời chỉ nẹ mình sạch đây yên khám mà bạp khlạch bạp dụng về đây ọt sầm lạp tê tao không thể mình sạch đây át được cru tông tìm biên ca dục dùl và can chóp đòi ca mân sầm lạp sạch nè, đòi ca mân sầm lạp sạch mà nia sốc phẹt mẹ nục bọc cổ nú lù bài cài tùm lê khăn bị lục ni tạ can lô khang bọc hời bọc cổ nú rồi mênh từ cất nông nông than xua tê và lục đôi chìa kê dốc tư đầm cọt tốc đôi chân nọ ba mình tự đo than xua tế lưu lép vì nụ mọc mọc át tập hiếp chìa mà nụ vinh nế bọc cô nụ bàn to nơi à dụ về nghe nế bảo bàn to nơi à dụ về nị anh chìa bật đê bật tìa bật tư đàm bây à dụ về pru mẫn sầm lạp sạt nhổm đặt toàn bàn đấy vợ tì mùi đấy nhổm tì mùi nẹt đấy à dụ về pru mẫn sầm lạp sạt nẹt đấy à dụ lấy pru ấy pru sầm lạp sạt ở trăm chừng nâng bậc bậc đại cát đại bỏng trung bao chồng pru sâu phép miền đục ban tì pì tiệt mình yêu sâu phép miền đục bỏ ra bọc cổ tặng lại nơi khăn lúc này nhát đây sập bố ta đòi ca chư trợt hay nâng chư tạch ở trạm sạp à cho nhát chư trợt nhát miền áp biết trợt một vị ấy nó hỏi nhát đây kia ớt sâu chư nâng một vị ấy bán bỏ ông ta sầm đầy nhé mình yêu sâu phẹt mình nụ bỏ ra sạch trái tặng lại nơi khăn lúc này chỉ nẹ biết biên sạch chỉ nẹ biên ba tay căn đập bòn ca
can đầm bọt can đông đầy can sạch tra bỏ ha nét đất tầy biết biên nét đất tầy nghe đấy bảo khơi sát chắp cạch đáy cạch trường chịu xe đất phí khmê khmê can ngạc tùm rùi dòm rốt đặt tròn vía hoặc xài vía lăng từ lửa nhận dùm biên thọp chân đấy bảo thọp hả nhôm nhôm lúc đó đã ấy à sát cả tôm rồi nướng cho xài và chảo tròn mía đặc biệt là từ lứa họ đó ngà sao để lò mờ sao he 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 tiệt cả nước biển biển ghê bán Pradamen và phía nước bọn tranh đằng sau phe miền nộp tham mà nế sau phe miền nộp bọc cô nâng á bay cay từng lệ khăn ông pin lúc ni tê tất cả các nông cầm nát nở rộ, tất cả cầm nát các nông prai, tê rê chan, á sâu rạc cài, bố cầm nô chia bạch chạy. Bà mân tật đó, nở rộ prai, tê rê chan, á sâu rạc cài tê. Mở áp tập hiếp chia mở nô bảo vinh, mở nô rất dạng mạnh. Tha mở nô dưng nô, sở bố tật đói áp biệt chân, người đấy, tật đói chùm ngư nâng biệt biên chân, biên lùi mau. Rõ sẽ mẹ tên tình ta tham lệp nhộm. Vì ớt, ớt, ớt chìa. Lùi con kịp nhau bên nào bên này bảo tình ta tham. Mẹ nói nhộm. Anh nâng một vị ấy cắm nâng à. Biết biết nhộm. Khơi sát nâng chập. Cách đây khách chương. Căn tập bóng căn bọt bay vía chạm vía. Nẹ miền cô chạm cô, nẹ miền cơ bay chạm cơ bay. Nẹ miền món tròn món. Nâng biết biết nha nhộm ạ. Nâng thà nâng trong phơ cũng khăn thma nữa. Mà dây tam thò đây nâng ạ. Chân bên này là nẹ để miền à biết chạm nâng bố tái biết biển. Ấy bàn bảo ông ta tiết ạ. Mà nế sốp hẹ miền nục mà giang tiết ạ. Sát tiền lại, bỏ ra sát trái tiền lại. Được khăn ông lúc nì. Chân nè. Miền bát đây. Lẹ bằng hơi, nghe nói liên sát hơi. Chịa bát đáy mình căn đầm bòn, mình căn đầm bọt, mình căn sạch tra, mình biết biên vi chạc nữ ba na tịch bạc, vi chạc nữ ca biết biên. Nè, mình nế sâu phép miền đục. Bọc cổ nâng á, lũ bài cài tùm lê khăn, bị lột ní, tự căn lột khăn mốc á. Bạn tự cả con ông thang xua tê vật lộ. Lũ ọ át tập hiếp bị tê vật lộ. Rư tha bà mần tự cả con ông tê vật lộ tê. Bạn mở át tập hiếp chia mần nốt lộ vinh ní. Chia bọc quân. Giang mách bố. Mên à biệt tách. Mần sư. Sập bố tự đau chùm ngữ biệt biên. Nà. Nà. Chia bọc quân. Mên à biệt nâng tách. Nên anh đại lục tha chia và đệ và tia bảo vật tư đàm bấy mên à biết tạch. Chẳng nhiệt nhôm na ọt chồng ai mên à biết ta ta công biệt biển sạch nhôm. Đấy, biệt biển sạch. Hãy phấn ai tham kê kê nẹ chư ấy. Tự chui mơ kê chui chục cho cao cho chui chập. Chẳng tư ai bờ tha ọt đế tình tham tình ơ chay. Kênh tên lục là tại chạy nè ọt nè sọt khá tơ. Việc bàn chì nì xài nè. Chúng mùa thá. Mình sơ sở bố tạc đòi rốt. Bọc biệt biển chìm xếp bà chạy buồn nâng ạ. Miền kì liên là phê sở chạy nâng ai anh bộ. Chẳng nhiệt dùm vô tầng nâng bán ấy bố. Bàn chẳng chẳng tớ xóa tầng nâng tì mùi tì bì. Mùi tiền. Mình nế sốc phẹt mở nục. Bỏ rõ sạch trái tầng lại. Nơi khăn ông lúc nì. Chìa nè miền sầm bó là cọc, anh ấy bảo miền sầm bó là sạt, miền sầm bó vẫn là ổ. Chừng bỏ ra bọc cô đằng ổ nâng à, trên nè miền dịch đây cào, trên ấy bảo miền dịch đây cào, miền dịch đây chừng ít chừng ổ chật, còn đặc biệt đây than tịnh tuôi, là ha khăng khăng, là ha ăn chật, là ha tâu chật. Nhiều miền đấy bao nhiêu vật thập chữ ở miền đấy nè kinh dinh tích theo bằng lá na nó cái thằng cào nhổ chia ba chao top
bình tràng lươn lươn mà rất mong cái thác bay mắt máu ai nó tới bay buôn phèm ta lọc tự quên nha nhộn nâng anh hơi ca bật bật bạp nó rươi rươi phơ rươi rươi mình nghe sắp phép mình nộp bỏ rõ sạch trái chẳng lại nâng bật bật tư rươi rươi lưu ơ át tập hiếp ông bì lục này tự can lục hàng bọc hơi tự sao không cầm nào tốt cả tệ vị nị bạc nó rùa bài đề để chán nâng á sô rạc cây ta nhốm ba mình tập đọc bài nó rùa đề để chán á sô rạc cây tê ta lọc mà át tập hiếp chê mà nô ni mà nô nâng dạng mình tha mà nô nâng mình sẵn bó lạc cọ mình sẵn bó mình sẵn mình sẵn bó mình lọ mình cua chỉ tí chết là ni chê bà đệ bà tí bà bật tư đàm bây sẵn bó lạc cọ nhốm tập toàn bán đấy bố nhôm không sắp khía rồi không sắp rồi thật sắp khía lấy bàn sản phẩm đặt toàn bàn đấy mà giáng tiền mà nè sắp phép mình lục bỏ rõ sạch trái chẳng lái nè khăn ông lục này nè chia bỏ rõ bọc côl nè kì sạch đây bỏ tố mình là hạ khăn mình là hạ cao mình sạch đây ớt thôn mình sạch đây ớt mốt sẵn cất chất mình bỏ tố to mình biết biên mình mơ ghê, mình chia bát kê đau chất và cọp đòi mê ta chật nè nhóm nè, miền mê ta thì chẳng được không chật chẳng hả nà, thái tha tư thái tha tư nơi ta nhâm đôi tật đù chẳng cái thái cái tha tư và đời sẽ nghiêm chẳng ọt và tu ọt to ọt mù mạng ọt cả đời cả hai thế chật nâng miền mê ta mình yếu sốc hẹp mình đọc bọc cô nô lúc bài cai tập lê khăn ông bị lúc đi tập can lô hàng mộc nâng ban tập cao không than xua tê và lô nhiều mà đấy ọt khăn ọt cao nâng nâng ban tập cao không than xua tê và lô ba ở mình tập đo than xua tê và lô tê tập lọc ắt tập hiệp mộc chia mình đọc vĩnh mình nô nỉ miền sầm bó lọ cô chỉ tí chết là chỉ tí bênh chất đo nạc phong tàng lại nị ai chia và đệ và tia bà bà tư đam bây sầm bò xa an nhộn mà đấy cô chỉ tí chết là cô chỉ tí bênh chất nâng miên ca thơ tiên là xa xa người đấy chấm ra ơn nơi chay và rạc và chạy tiền nè nâng ai đai chia và đệ và tia bà bà tư đam bây phô rạc phong đam bây dịch đầy xa an môi tiền cho mình nô kha miền xạ tôi mình nô kha miền xạ thông giang mạnh nhưng không phần lang thông á phần lang thông ắt rồi lang bận kề đây cái thừa cha phần là tự ắt rồi cái bao chân nào cái chọc bỏ đằng đòn ai nè bao đọc đúng đấy tầm chọc chân nào tiền này nhổ tới đằng ngáp không nên mình thay dòng dấu mới nữa phần là chân là dây thả trong thông tập vấn đề về mà ban thông nè đây về mặt trong thông các bạn này về bàn lang thủng bàn phung phua bàn cất tự vua bàn bỏ ông ta tham mà nén sốc phẹt mình nục bỏ ra sạch tay chẳng lại na nơi không lục này ấy bảo trên nè chân này anh kê trên nè vật tu chong cùng nông cung cuôn kê trong ban liệp sạc ca rạ bị kê tiêm tia liệp sạc ca rạ đại ca chẳng nên đại ca nâng tia cái đấy đại ca sẽ ọc bơm đại ca mình rọc an nè nhổm nè mình tự thay một cung mình cổ rốt bồ chia chẳng phúc bọc cô đại cô cổ rốt bồ chia mình tự thay một cung chẳng phúc bọc cô thay một cung ọt tử ọt ọt lâu buồn nè miền xa mình chưa lực đầy sắp phép chứa thanh cung chứa lực đầy sắp phép chứa ăn đủng tôn chứa đã tất thê miên nè bần tiếp luôn chứa nâng ạ bán bỏ ông ta tha mà nế sắp phép miền nụ bọc cô nụ lúc bài cai tầm lê khăn ông phê lúc này ta can lô hàng mộc vinh bọc cô nụ lẽ ta không cầm nát nở ruộng cầm nát bài đây là chan hạ sô là cài
Bà ơ, bà cô nụ, mình tư nửa ruộng bạch đê ra chan à sô ra cài tê. Mong át tập hiếp chìa mà nụ nì vinh. Bà cô nụ, tu chìa miên ca bon bon. Ở bàn sạc thông có một bàn. Cái này nhộm, ớt bàn. Cái chết này tật lẹ, thư mấy tha mấy sông mấy có ớt bàn. Rụ anh, pra pro tay mình cửa rụp pro tay. Đói ca chẳng đáy, đói ca nâng tìa. Mình rộp an, sát bà cô là tình, nghe đó nhộm. Prua, sẽ đầy dần này, prua, mình cử rục, prua, để mình bầu chìa, nghe đó nhộm. Mà lo hai, nếu ta xạ tội chẳng nhộm, nghe đó nhộm, nếu ta tiêm dân. Hoặc là ngài, hả, mình yêu sâu phép mà nụ, mùi tiệt, bà rõ sạch trái chẳng lại. Nếu không lốt này, nè, bà rõ sạch trái nữa. Chế cử rục, chế bầu chìa. Mình miên chẳng nên, mình miên ca chiên ni, mình miên dịch đây chia ban. Hà ơi, chế cửa rục, chế bầu chia, chế cao kreng. Nẹ miên sơ, nẹ miên côn, nẹ miên xây là côn. Cửa rục đòi côn, miên xây là côn, chế đàm rư, chế nẹ. Chẳng ra anh tao vây cứ chạp bật thiê chả nhổ. Bầu chia sập bia lực đây sập bia, cọc cho cửa rục đòi tuôn, phanh cùng. Chia bọc rạc đầy chia rưỡi rưỡi. Mình yêu sao phép mình nụ. Lù lẹp bọc cô ni. Bài cài trầm lê khăn. Ông bì lục ni. Từ căn lục hàng mục. Bàn từ căn khăn ông. Sọc cả tệ xua tê vật lục. Nghe nói nhộn. Tạo xua tê vật lục hơi. Tạo lọc một vinh hay khá. Bà ọt tạo thông xua tê vật lục tê. Bàn mà ọt tập hiệp chia mà nụ ni. Mà nụ nâng. Mô tha ban là sạc thùng bông bua chầm rong chầm rờ nó ra nhổm thì anh lột tha chia bật đây bật tia nhổm chia bật đây bật tia mà nè sau phép mình nộp mua tiền bỏ ra sạch trái chẳng lại nơi nóng lột này nẹ miên phô ca sầm bạch tích nâng phô ca sầm bạch chờ nghe nè bộ nẹ miên trọp chán nâng miên trọp tích nè. Nhà miền trọp tích nâng nhà miền trọp tràn khóc nha. Nhưng ta cái thứ bọn này là dùng chăm sẽ làm. Mình nhớ sâu phía mình nộp. Bỏ ra sát trái chẳng lại. Nơi khăn ông lột ni. Nơi khăn ông lột ni. Mình ban. Ai bài. Ai tức. Ai sầm bút. Ai ca cầm rong. Ai cường liếp. Ti đây. Ti sầm nạ. Ti ả sài. Cường bực tiếp. Cư chẳng kiên cổ. Anh nàng bà nàng bà thang yên nàng mê lia. Quán thang vừa lê bà nàng say ya và sát thang bà tiếp bà yàng. Này ai là bà ổn nâng. Hỡi bà bật. Đây nửa khăn ông cầm đầu trọp. Pru à sài nửa khăn ông trọp. Mình yếu sao phép mình nụp. Bà cô nụ lụt bài cài tùm lê khăn ông bì lụt ni. Bán tư bà đệ sát thị khăn ông cầm nát nửa ruộng. Bài tư. Để là chán nâng á sô ra cài. Nè, ọc bình nâng tư. Tên ở ruộng bret để là chán á sô ra cài. Bà mừng tất đo bret để là chán á sô ra cài tê. Một ạch tập hiếp chìa mà nụt lục ni vinh ni. Giang bệnh. Nè, chìa mà nụt lục giang. Mà nụ nâng cạt một đôi kia nơi ai đây. Cập văn tay miên xâm bạc tạch. Ất miên phô cơ xâm bạc ớt xa bầu kì. Không prăng râu hơi râu. Bạn đẹp bạn bà kê, nè nhớ, mà rúa, bạn làm bom, tập làm bom, à thơ nè miên bạn, chào về mà phần, làm bom thơ nè miên bạn, lương chè, làm bom thơ nè miên bạn, tức lịch, rồi thơ nè miên thơm cả, bố ấy, thà bố ta, khóa, ta đang ngay nhớ, nè khóa, ta dùng phương ngày nữa, khóa hè nè nhớ, ai bài ai tức ai diên chùm đi ai ca cầm rong trưng cơ ốp gương nghiệp nâng ơi sao ta bà là lọc bọn nâng ơi ta lọc một vinh nhộm bán bà đà miên bà phía bọn ta tha mà nế sốc phép mà nộp mũi tiền sát bọc cô sát trái khắc nông lộn này thơ ai bài ai tức ai diên chùm đi ai trưng cơ ốp xem xe tầng ơ nè lúc bọc cô nâng bài cài tùm lê khăn ông bì lúc đi ta can lô khăn mốc tự ca nông sốc cả tệ xua tê và lộp. Bà mình tự đo sốc tệ xua tê vật lục. Mà ạch tập hiệp chìa mà nụ nít chìa mà nụ sơ bố trọp. Miên trọp trởn. Miên bài hôn.
miền bay miền tắc miền đông trong này miền trái sạch miền tì xe na xe nạ phung phu lo miền kim miền tia vi la miền ấy lan chi hồ hai sắp cụp đăng ọc mình chê khó ba bố ấy bố thật là nẹ nâng bàn phơ tiền hơi nhóm vô tình năng các bạn ấy nhóm đọc nè nẹ nâng bàn ai bài ai tắc ai xin phuột ai bà cầm rong trực rô cừng liệp tì đầy tì xe nạ a sai cừng bất tiếp cư chừng kiên cung ai đăng ọc nè bán à bán tập tập on đó nghe ngay bán chỉ lúc sầm đài tham mà nếu so phép mình lúc ní chi bật đi bật ti bật tư đam bấy bán phô cái sầm bát trai bán bỏ ông ta tiệt à mà nếu so phép mình lúc khla cắt được nông trạc câu tiệt khla cắt nông trạc câu phùng phùa nè cắt được nông trạc câu tiệt trạc câu phùng phùa bán bỏ ông ta tham mà nếu so phép mình lúc bỏ rõ sát trái tặng lại nơi khốn nông lột này chỉ nẹ rừng tặng mơ nghe bên sầm bè bọc cùl nẹ miền sẵn mân sầm bè đo bọc cùl nẹ miền cùn mân cao tập tùl mân cao á sẵn nạ nó nhổm hai mân bằng hai plâu đo bọc cùl nẹ vùng viên plâu mân thư sạc ca rạ đo bọc cô tại thư sạc cả rạ mân cổ rục đo bọc cô tại cua cổ rục là nhộn ông bớ đang ở nâng bọc cô nâng bọc bớ tư rươi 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 mà nếu sao phép mẹ nụ bọc cô nông lúc bài cài tùm lê khăn ông bí lúc ni tự can lúc hàng bọc tự cát không cầm nát nở ruộng bài đê là chán á sô là cài bà mân tử cát nó không nổ ruộng bài đê là chán á sô là cài tê mà át đập hiếp chia mà nụ ní nụ với trà câu tiếp là nhóm ọt miên cát nâng trà câu cái lọ tê cát trà câu nè ọt nè sọt nè cỏ tạo dạ lâm bạc câu thlong câu vinh câu vòng ấy chẳng rất là nhóm ọt bán đôi kì đôi ảnh kì mưa tơ kì plung kì lọ kì cầm plong plong đấy đấy ai nè họ ta ai không phần liệp phát mà sai kềm đang phần tiền một tiền một bất chấm mau tiền nơi tơ kì mình nơi tơ mình sao đôi kì mẹ đấy nhóm mẹ đấy chẳng anh đang mẹ của mẹ đấy bởi mình chẳng mẹ anh đang mình chẳng nhóm chưa có hỏi đấy ta thả tam phe thế đó nhóm bán bà ông ta tham mình nhớ sao phe mình nục bà rõ sạch trái tặng lại nơi khốn lúc này nè nhóm tập nông lúc này trên nhạc mình răng tặng người nói bảo chia bậc cô bình mơ nghe kê chết sập bè chết thoa nhìn cung đo bậc cô nẹ miên côn đo chồng quốc bậc cô nẹ miên xa phai bậc cung cua sầm bè krao tờ tuôn kra la a sản nạ người nói bảo chết bậc đệ san tha rạ cách chết cổ rút, chết bố chia, chết lực đồng công đồng ca ưng. Bộ bật tư rươi rươi. Mình yêu sao phẹt mình đúng. Bọc cô nâng á, lúc bài cài, tìm lê khăn, ông bị lúc đi, tự căn lúc khang bọc hai, nó tự ca khăn ông sọc cả tệ xua tê vào lúc. Bà mình tự ca khăn ông sọc cả tệ xua tê vào lúc mà ác tập hiệu chia mà đúng đi. Chia mà đúng, bò đi bố đau, trở cô có phung có bùa. Nè, ta câu một đống một đầm, ta câu sắp vào đó. Nè, nhổm, nè anh chia bà đệ bà tìa, bà bật tư, đam bây ta câu phung phúa, đam bây ta câu một đống một đầm, thay thà, thay thà nồ nhổm. Và sao rằng là ai nhổm? À, chẳng to từ tiết ạ. Chốc bọc cùl, nè, miên bà nhá, chá ơn, nâng bọc cùl nè, miên bà nhá tạch. Dạng nhóm chó lại tận năng nhộm. Nhạc là riêng mình chạy. Không mưa không đôi ta kê chân. Cái bọn này mình chạm. Mình chạm phấn nhắn mấy cơ đồng. Chạm phấn nhắn mấy cơ đồng chạy. À kê nó để cho sạp của cái chạm đáy nữa. Dùng kích dạng mạch đáy. Lưu ta kê thá chạm đáy nữa. Anh đang sẽ tập bọn khóc nè nhộm. Bạn bỏ ông ta tha mà nế sốc phép mình nụng. Bỏ rõ sạch trầy. Tiếng lái nơi khốn nông lột này. Chịp priêm đây chia sạc mà nạ cái đây. Nè ban châu tự chết châu tự thoa nhìn công sạc mà nạ rư priêm nè bạch bằng đất.
ban cho tập đoàn đang hay mình cháy sủa mình xua non mặc là vua mình khó mình ấy tầng o mình đang thả vây chuyện tô ở vây nam men chuyện tô ở vây là o ở vây à cắt ắt cháy cháy sủa tư từng kia tư mau mau kia mau mình cháy trong đăng mình cháy trong cháy mình cháy trong sủa thèm tiếng mặt lô la rung khan kia tiệt khan kia nó ban bảo ông ta tha mình nè đó, sốp hẹn mình nộp bao bọc cô nâng bọc bật rươi rươi, thơ rươi rươi, cam nâng rươi rươi, lúc bọc cô nâng bài cài trùm lê khăn, ông bị lúc ní, ta can lô khang bọc, ta can không cầm nát để đại chan nở ruộng bẹt nâng à sâu ra cài. Bà mình tên nở ruộng bẹt để đại chan à sâu ra cài tê, mơ át tập hiệp ní. Miền bà nhà tạch nhũng, miền bà nhà tạch, miền bà nhà on, miền bà nhà mình lút loa. Miền bà nhà tạch, mình chăm mình bàn, cầm phận giang mách cơ nơi ta ọt bàn. Bố ấy, bố ông phơ này cầm để khôn bàn phơ giả nục. Bán bỏ ông ta một tòa tiên tại mình ấy, sốc phẹt mình nục. Bỏ rõ sát trái tiền lại, nơi khăn ông lốt này. Nè, chiếc bọc cô ông A, chiếc bọc cô khla hàn. Cho tự căn xa mà nặng, cho tự căn priêm. Cho tự chết tự su nôm. Nè, ở vây chết tô, ở vây đai mần men tô. Su nôm ở vây đai là o, ở vây ở cọ, ở vây đai chẩm ran, ở vây đai bị niê. Nè, su cụ xa, á cổ xa. Su đập bây chích rùm lương, nơi phiếp dịch đây xong xa nhộn. Phật tư rươi rươi, xóm tư rươi rươi. Mà nè sốc phẹt mẹ nụ. Bà rõ bọc cô nâng anh. Thế nè. Lúc bài cài tìm lý khăn làm bì lúc này tư. Tư ca khăn nông sốc cả tệ xua tê và lúc. Bà mân tư ca khăn nông sốc cả tệ xua tê và lúc tê. Tư lọc mà át tập hiếp ni. Bà bàn ca chê mẹ nụ. Chê bọc cô mê nè. Miền bà nhá chẳng, chế bà cô chế chát viêng vầy. Vô thlọp xong hai nhóm, thlọp riêng hai. Chẳng, con ta riêng tích chăm ta mong, riêng tích chế ta mong. Con ta sắp chăm, sắp chế, sắp dùl. Ta khu than tích chăm chế ta mong. Mà chăm phận đôi kế, đại nhóm. Nói việc khóc nên chẳng, nâng cầm nâng đại nhóm. Bán. Phong tông ta bằng to, từ tiết thàn mà nế sốc phẹt mình nụng. Nế anh chế bật đệ bật tí, bật bật tứ, đạp bấy miên bà nhà chân. Bạn sốc phẹt mình nụng nâng bàn chếp. Sẽ đây tặng ọc nâng thả bốc bất bỏ ông đôi chẩm đàn hơi. Nhâm bỏ ông nâng, bàn sạch đạp bàn dồn hơi. Lưu cho bàn mắt bỏ ông, nâng nế. Bật đệ bật tí, bật bật tứ, đạp bấy bàn ở dụng vệ bỏ ông sầm đàn hơi. Và đây bởi vì bởi đất tết đang bây ở dụng lấy có bóng xâm đàn hai. Bởi đất tết đang bây xâm bó là ô, xâm bó là cọc bóng xâm đàn hai. Bởi đất tết mên bà nhà tích mên bà nhà chân bóng xâm đàn hai. Bởi đất tết ban phô cơ xâm bát tích mên phô cơ xâm bát chân bóng xâm đàn hai. Bởi đất tết đang bây dô xạ tích dô xạ chân bóng xâm đàn hai. Bởi đất bóng đó chẩm đàn hai. Nhưng bóng chí riêng, nhưng bóng đang chấp bán nè. Bán và ông ta tham bình yên sốc phẹt mình nụng. Sát tàng lại, mình cam chia rạp bọc luôn. Sát tàng lại, mình cam chia tia diệt. Sát tàng lại, mình cam phi cầm nơi. Sát tàng lại, mình cam chia phai phông. Sát tàng lại, mình cam chia cưỡng rồi lật. Sát tàng lại, cứ bộ quân tới đây ẩm nạch cam, bánh chay. Phật bất là ô, nâng ạ cọc, đại khuôn sang, đại khuôn phơ nhộm. Nhộm nhộm đạp toàn bàn này bó tăng ọc nè. Nhộm, ơi, ạ rộng ạ lò xa nhộm nhộm. Phà mô bà lưng tôi, bà lưng thông, bà mông cho mơ vinh nà nhộm, mọi kết tên nà. Là nhộm, bà bây bà mô lo cha đu bà mô bà phơ là. Cầm ai kết tư vệ như ngài. Ní chư chùm nóc xâm khăn nhộm. Đặc bây dương cài prai cùng đất khá. Dân ớt phơi đôi rừng đầy dân lực đầy sẽ phía ớt rùi tế nhu. Ở trong khuôn phôi mà cháu dân lực đầy của phù nà nhu nà. Phành cung sẽ đạp thoa, cổ rụp thoa. Bạn dân nâng khuôn phù, bạn dân chậm ràng. Chân sốc phẹt mà nộp nâng chiếc bỏ rõ sát.
là o na đại chi bắt là bắt ta tây ya priem pro ta tây ya priem nâng chi priem para hết là bao bao bát percent tị nè percent tị cao sa nhổm hai quạt miền trọp đó tập 89 nhổm cất bị trả nà mơ trọp quạt trái nữa quan để quạt ắt thừa tiền nè hãy đừng giang mai tế quạt miền trọp trái quạt ắt thừa tiền nhổm ắt thừa bón á nè slap tư tập cát chia sổ nọ quạt đấy sổ nọ nhổm ê đừng để nó sổ nọ ấy kì nọ ăn chay mất chân nọ chay chân ấy đừng nó chạy cái chạy cái nó cái chết nó nhầm chẳng tao tây giờ priem nứng quạt miền trọp chán sạp tới từ cá chia sổ nọ nừng chia sổ nọ hãy đừng nhang mấy tết sổ nọ nâng viên nâng ná sổ nọ nâng viên nâng trăm trọp cá để khuôn ai cá chia sẻ thầy nó cọp trọp được nông bát nó không chỉ đau nó nhốm đồng co nơi tận nơi anh chẳng ai chạy nước việt từ đó về trăm trăm ắt từ na tới na cho tới chết cùng hầm ba mẹ nó nhổm được nhổm nhổm chẳng na cà pia trăm hay là việc bạt nước ngàn na giờ anh tịnh tôi ba mẹ chân sổ nọ nâng nơi trăm tận nơi ai nhổm hỡi cà nọ nhổm ắt mà lực bảo vật tịnh làm bầy ở nhiệt nhổm giữa nước ban sẽ làm còn hai về ở về này phổ nhiệt vô mà sao phổ bò rồi chứ ơi chẳng phải về tịnh phổ nhiệt vô phổ bò rồi nè chấm tao tây và priem nâng cao một pi đại nấc tháng pradomien và phe phổ ông đại riêng một bần bàn và có chiến lược tô hai nó nói bảo lược tô thảo bốc anh ban tất cả không cầm nát đây là chan chẳng anh trong trái trái nhé một là ban sắp thoa phổ ông nó ra nhổm cứ quạt miên cầm đất chẳng hãy có ắt chưa đây quạt ắt chưa tha ở bốc rồi bao quạt nâng cát từ chia sẻ nọ nâng thế nè ắt chưa đây chẳng bọn buộc chia sắp bèn nhục bớt nhục bọn ta đằng lao được nông lô cơ co sang mò rập à song khai chiết tầm rập nông ban ta đằng chia bập bùn bọn trung trung nhiên đằng tiếng ông đại sát đằng lái đại bộ bớt tơ ông phơ lo nâng ông phơ cọ là hai bị cha là ná, bà mau mơ thà ấy, tập thà cốt nâng từ tia là ba sâu phẹt miền nóc ấy, đập bay sầm đài nhá nè, hãy lược đập bay ở đăng thà ta sâu phẹt miền nóc nâng chưa để ọt, hãy ọt chưa thà phục là bao khôn ai nâng cát chưa sờ nọ đê nhiều mày, cả nâng sâu phẹt miền nóc nâng màn tu bọn tha bọn tha ở bốc rồi bọc nhom nắng tha ban cát chia sẻ nọ mềm on tha nè bốc rồi bọn nhẹ nắng ban cát chia sẻ nọ cho mấy đăng bọn đăng tha ở bốc rồi bọc nhom nắng ban cát chia sẻ nọ chia cay chân bọn ban bọn tha tha nhẹ ban mình chưa tha tha cột tê nhẹ cho bị sao mờ nhẹ trở đã bay ở chân anh ai việc phật tật phong ở cái đó nữa, ai nọ nâng việc ban chạy bay hay phật tật, hay ai bị đệ ở suôn, hay nét từ châu từ chết sợ nọ nâng, hay từ pháp từ cái bị đệ việc ban bay bồ đề phục việc đệ cọp cọp hay nét từ suôn thành nè cần nọ và bòn nè đại cọp túc nơi tận na khla na nhổm đại cọp túc nơi tận na khla nơi thong na na nhổm người ta nghe nhịn nhổm cái bị cha na mờ còn tay tận no trường mũ rồi bọc quát đó đầm lấy bà mán trường mà sen cả hạt bà nặng nhổm khla vậy na tất cả mấy hết nhổm còn nóc đại quát cọp nó không cái đau nào hay chẳng tới côn đồ bọc quạt nứng có đạn bài đạn hình chẳng tới hay đạn chẳng tới đập bê rối có hai màu hai miền chmô và là thma việc lịch chmô tên hay bạp tới có tháng
trọp để miền nâng này nà chẳng sao nọ nâng nòm cho tới nhộm tới cả cài hay bruk cài bruk cài bruk cài bruk cài bruk bay đòn cài bruk bay đòn bàn cồn nâng ạ sọc hẹt bị lục nâng ạ đà tự chật tới khơi ố bài em chẳng bèn ọt ế bởi cài bruk chẳng tới qua ở kì qua cài mô sát ta cần nọc bát sắp bằng quân cao đây được không khổng chỉ đào dù giờ mai bốn người ở bên tình yêu kia đôi là lần đừng nghe nhộm qua bán chưa bập bút nhộm ô bọn bất chịt trạc đăng men bất chế bập bút men bất chế nẹ trạc đăng nâng nhây ở thoa bà cọt men chưa được mong nhộm bố đai ẩm nàn này cảm năng ai anh bảo đây bảo ông sầm đai trơn á đây mà mình chọn được ở bên chân ai đấy cứ chọn mình chết hà nẹt đây còn nhanh nâng ắt phơ tiền nâng á nè ta lập ta ắt tập hết từ bên như này hung hai nhà trọp nâng ta khát chỉ đây là cha nó nhổ đôi tao tây giờ priem chân chân nhiệt nhổm chưa từ nâng chưa ba đấy nhổm nhổm ơi chưa chân thế nhà bơm chứ hao vậy trời chân ta chạy trọc phơ tiên là nhộm chạy trọc phơ tiên là xa xa hay chứa nước nông bà rắc tạ trai chỉ tì bân tì là lực là bỏ dương nhộm dục dục nhận nhộm là mát xa ca thoa hình cung cả lạc mau hai bà đệ bạc cũng quý giả mát thị chứa nông bà rắc tạ trai bà lâm la nhận nhộm phơ tiên miên thế na cái từ vật từ vai đã chẳng hạn bậc kiên bậc song bậc kiên lô na nhóm ăn phật các bạn tất sát mà đo đây bậc kiên tên mi mà cả chọc chân tên đặt bây ở ban chia bậc giao không cá phơi tiên cầm ao hung hay nhà trọc để hung hay nữa nghe để bàn đấy na nhóm mới tao tây giờ plem nâng cứ quan khai sai trọc là bao quát này lẽ không cầm na đây là chan nhóm bước đại mình phơi tiền mình là xa xăm hãy nhận dụng dân miền ở cam miền p và liệt đất đây chậm ran phá địch bát tưng nợ ta cả đá miền cả lành quy chậm mát thì ở lớp tham thơ thay lọ nhận dụng từng quy chậm hơn nợ ắt kết lui đi bọn đặt lại phương tới bà này nhớ quy chậm mát thì ban mà ngay trên tới là nghĩ trong tập lớp mà vinh là nhổm có từ bàn bật ngay bắt quạt à nhà từ bậc tư ở ban chưa bị giao nếu không có sao thà lục con tạ nâng khla tư ở việc ban mẹ phò có sao nâng phò bon nâng cung po ở dương slap tư bây giờ tư tế là hôn hai tập sầm ba chả ca chả ba tầm năm nâng nâng sùi tê bệnh đất chẳng lái lục thà ca khơi gì cái đây ở tư này tham bệnh tọ này chẳng lái quá bay khơi nơi dịch đầy phía diêm ca sần xong đọc bọt sát cận đía chẳng lái nâng miên ca rụp rụm đọc bọt sát khắp bông chẳng lái hai quá bay nơi cực cơn nơi tẹt giang nà đôi khía nâng ai anh bảo dương bảo mô tro bảo mô sẵn bắt bảo mô lùi cạ dục mô không prăng ơi prăng tục đạc slap tư con trai cái vô tới trai ơ ai nâng slap tới cái vô kẻ vô ao đấy bớ bớ nhốm slap tới cái vô trọp cho ta ao đấy cái đại ta mặc cạ ấy không mọt nâng vô tới trai cạ đấy bớ mặc cạ nâng bớ mà lùi nâng vô tới cạ thế đăng luôn là ọt này chẳng không phân thơ tiên là xa xa ấy để ai thơ ban thơ tư chẳng xong giọt sao nhô mà chạc bọn nhôm niêng đấy chúng môi con trai con bao con môi đã bao quan để lừa cha có thao cũng sọt ra là cụ ơi bàn phơ nâng bàn tay bàn phơ bận anh kia đi tập về nâng bàn phơ đó là chẳng nhận dùng là tây chẳng đây không prang sòng bát xong cui xong cổ xa đập bay off stop nơi chi vật tân tri nâng ai bộ phật tới đang phải giác ba chạm bắn nâng tự căn và đạn lô chẳng ca sòng đây và thoát tê chân á có xong cú hay mong của mùi pram nịt tì ai mong nhật dùng
nhà toàn bò bò đang thở bò bò nhôm nhà bò bò hay nơi sầm ran nơi tơ tét nhôm đó ở nơi sầm ran nơi nắng ấy chân nhôm được không hùng được on nắng tơ tét được on cái này ở nơi sầm ran nơi cầm đo bón này nè nơi mà dục tới ở ngặt chân bên nâng phần trăm và thoa tê sna khnông về ni mà phê khi nhom bà cana sông bà mai bà mông bụp đông nơi con ca mà ha có sao tặng o để cần bị sạch thiê chỉ đẹp là đọc bò để sắt đọc bò krom kru sa con chai bà nhôm bà sĩ ca bơn xìm bông ôn bà ca bà sĩ ca bơn niên bòm tàng con chai con thú mùi bà rịp chom phê bôn bụt thiê bì xe chùm ra anh bà chai buôn nguyện bạch chân đa bư sa đa nâng o nâng ná nhốm xong bà mai bà mô bôn tập o nâng chôn chung buôn nữ vì bà cạ bà đệ sân thị bình nhiên nè đệ sạp tư nhẹ tệ ca tăng tương lai bằng phòng bì sẵn đan đệ bàn bát bông lê lục đi tờ can lục hàng mục rê lô vì bà ạ có sao nà muối mình toàn bàn dung vô cầm đạt mình toàn bàn tệ ca khôn ông ti xong tệ xua tê nâu ị mê nê bò nhẹ tệ chê nè đại đại chạ bôn cọ sa tằng on này chui tro trung nơi bị bạc cả phải để sân thị bị nhiên rồi bao lục nè tằng on nông bán từ cả nông sau cả tệ phục xăm cúa tam bẩm non phong quật na cầm bay kliêng kliệt lời đừng mồi chậm nay tiết sâm bôn cọ sa tằng on này chui tro trung nhôm tằng pì nè bầm tằng con bạc cả con bạc sa con khmui sau mấy ban xăm bạc cọp chụp nước đây sắc cọp bạc cả bất mang quân bơ tàng lai buôn bạc ca cứ ở dụng và nặng sọc hạ bà lẹ hãy nhiệt nhôm bạc na giang mạch giang đà nâng ảo nghiệp bán tam thực đây bạc na cực cực nia cọc bay kliêng kliệt lời giang thom bạc tê sản nà nật thạch ta ri ai ca sầm đành bạc thoát tê sản nà miên bạc mạng bạc nà ni xâm cua tam bạc ca bê bạc liền bạc chọp đôi sẵn khai bài play bên này anh ấy vang mà bật bà con bà caro na rong trang tê sna prang đặc nam dược nhóm group group khní mô bật này pra con này pra ca ra na trong ngày trang tê sna đó là thay rõ tiền này pra thó nó miền này càng rõ ná bó sợi đắp khuyên thuyền bàn sạp mê tê sân ná bà nhà miền ná rô kia bọn mà nấy hăng rõ sai tổng sọc hãy vi bát phong tháng lai prang chang ai liệt chứ ngài đòi bát thô à giới sai sá đá tỏ chóm bát nơ xiêng ơn áp mấy gan son chân dương khi ông mấy cà na kết sinh chân trò chiếc đi prân prân sạp miên plinh thì trong bom phát này tê sân á à tha tàng cô ấy sâu lớp cùng
Sôm bàn này xâm rách thọ ô tâm nịp bên sốc hôm hàng cõi ông Phật thị dụ khá lý tạo tố sao Phật thông Thầm tố tăng mẹ mẹ